va tlangela vurhena bya vavanuna ni vavasati lava sirhelelaka tiko. Maendlele ya mabuthu. Ntshungu wu tsakile swinene hikokwalaho ka minkombiso ya vuswikoti bya masocha. Switirhisiwa swa mabuthu leswi Afrika-Dzonga ri tinyungubyisaka hi swona laha kaya ni le ka tikonkulu ra Afrika. Loko a vulavula tanihi nhloko ya mabuthu, President Cyril Ramaphosa u ri swirho swa vuthu ra rixaka va tirha hi ndlela leyi nyungubyisaka swinene eka swiyimo swo tika. Leswi katsa nkarhi wa mikitsikitsi ya ku phanga na madzolonga eKZN na Gauteng n'waxemu. The terrible experiences of July 2021 unrest has left deep wounds. It tested the authority of the state and the strength of our democracy. At that moment of great crisis, the sight of a uniformed SANDF member out there and just the sight of a SANDF vehicle keeping us safe, restoring calm, gave assurance at a time when many were fearful. Ramaphosa u tlhele a komba ku tinyungubyisa hi vuthu ra rixaka eka ku herisa madzolonga leswi nga antswisa swinene vutomi bya vaaki. The SA Army engineers were there as part of a multi-sectoral team to clean up the Vaal River system and to make it safe for communities. Until the middle of last year, Army engineers assisted with repairing damaged infrastructure that had caused the contamination of the Vaal River. As our mass COVID vaccination drive started last year, the SANDF was there, rolling out a vaccination campaign for its various units and formations, as well as the military veterans. Loko ai sai mahlweni, Ramaphosa u tlhele a lamuka mintlhontlho leyi masocha va nga langutana na yona eka ntirho wa vona wa siku na siku. I commend the leadership of our military and all members of our armed forces for fulfilling their responsibilities, even as we grapple with funding challenges that affect various defense programs and development activities. We are looking within these constraints at ways to better resource our defense force with the tools they need to fulfill their mandate. Vuthu ra rixaka va tikeriwe swinene ku khoma ntirho wa ku tlangela siku ra namuntlha hikokwalaho ka swiphiqo leswi va nga langutana na swona ku katsa na COVID-19.